Gloryang Misa, o ing kekatamung Vihilia, yabe tala pu ring makatuking intensyones. Mayap at magrasyang kabengian kekayu ngan pu, kapatad king kasalpantayanan. Pagmasusyan taya kaniting kaorasan ing Vihilia ning pamanyubling mebie. Kaniting kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting COVID-19. At para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Makanyan mu naman pu, yabe tala karing kekatamung intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan da ring familia Salamat, familia Yazon, familia da ri Cesar at Lorna David, kapasalamatan da ring Caballas at Ramonedas, kapasalamatan na naman pung Odi and Luz Kiambao, Mr. and Mrs. Joel and Maribeth Espiritu king karelang wedding anniversary, Jocelyn and Diomedes Regis and family, Marco and Ria Punsalan and family. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Roy Songco, Evelyn de la Rosa, Mary Manette Pineda, Baby Liam Samuel Cristales, Mr. and Mrs. Jonel and Lourdes Balahadia, Dr. Patrick Sunga, Josuel Pamintuan, Paz Miranda and family, the St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, at ding St. Jude Village officers and homeowners. Para king malagwang kapaldanan da ri Paz Suing, Renato Atienza, Rachel Morales, Annalyn Ocampo, at ding sablang kapatad tamung masakit. Antimurin pu yampang ding kapasalamatan da ri Rogelio and Rosie Rillon king karelang wedding anniversary. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung miyangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Michael, Janet Corazon, Roberto Rivera, Gaudencio Morales, Angelito Baluyot Mendoza, Marcelo, Dolores, Pais, Patrocinio Vidal, Virginia, Teresita, Manuel Tongyo, Mark Louis, Juanita, Rolly, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang sablang ala nang makaganaka pa karela. Agkatan mi la pu ring atyu king kilub, lumwal ta pu. Observe tamu pu ing social distancing. Gampanan taya pu ngeni ing mumunang dake ning kekatamung kapagmasusyan ngening bengi, ing kasuyuan king sala, pamamendisyun king api, at pamanyindi king kandila. Tuguran. Pakamalan kung bininyagan, kaniting tutung banal a bengi, inyang ing Ginu tamu linipat ya king bie ibat king kamatayan, ing Santa Iglesia agkatan no ring keyang anak king mabilug a yatu, kunla king pamagbante at pamanalangin. Iti ing ing kayang misteryo. Ita kakapanaligan tamung I Kristo yang kekatamung sulu. Salamat king Dios. I Kristo yang kekatamung sulu. Salamat king Dios. I Kristo yang kekatamung sulu. Salamat king Dios. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atsupan ye ing trumpeta ning kaligtasan, sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum ipawi nang bitasa, Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti, kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a balen na ning Dios. Pakamalan kung kakaluguran, makatalakad kambe ku ngeni kaniting banal a sala. Pakiabayan yu ku king pamanyawad pakalulu king Dios, ban ibie na king e karapat-dapat nang ministru ing grasyang mikanta king kayang kapurian king Paskua. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala, ing Dios a e mayayakit at lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta na ning kekatamung Paskua. Inyang i Kristo ing tune Kordero petere, at king kayang daya mipabanalan karing pibale-bale ring sablang sasalpantaya. Iti ya ing kapengyan inyang kekayang segipan ing balen ning Israel king keyang pangalipan. Tinayi da't delakit me king dayat malat, a e man mebasa bitis. Iti ya ing kapengyan, nung kapilan liligtas mu la ring sablang sasalpantaya kang Kristo, king karalumduman ning kasalanan, at king yatung makasalanan, babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kapengyan, inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mitmung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, Alang angga ing lugud mu kekami. Tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, a kasalanan nang Adan, a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal de gulang. Ing upaya na niting kabengian, papawi ne ing dewakan, wawasan ne ing kasalanan, susubli ne ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king keyang Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan me ing masusi nang daun ning kekang Iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua, parati sanang itabi ing dalumdum na niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab anting kandila. I Kristong tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Patdan tala pu ring kekayung kandila. Atyu na tana pu keng kaduang dake. Ing liturhiya na ning amanu ning Ginu. Pakiramdaman tala pu ngeni ring pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ing yatu. Ala yang kaayusan ing yatu. Tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman. Kayabe ning tutyup ya ing tutung masikan a yangin, babo ning danuman. Ngana ning Dios, "Mika ating sala," at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat, kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman inaus neng bengi. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Ita ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating maragul a suklub pilatan da ring danuman, ban pikawan yan ing danuman. At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub at kewani na niti ing danum. Babo ning siklub king danum, lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal, ban palto na ing malanging gabun. At iti ya ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun, inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita, ngana ning Dios, palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun, balang uring tanaman, a ating bini at ating uring, at balang uring tanaman a mamunga king yatu, a ating butul kilub. At iti ing milyari. Pepalto na la ning yatu ring miyayaliwang klasing tanaman, a ating bini at tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating sala king banua, ban mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun, ampon karing aldo at banua, at magsilbi lang sulu king sikluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu. At iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding aduang mangaragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo, at sunlag ya ing malati neng bengi. Lelangan na la naman ding batuin. Binili na la ning Dios king sukluban ning banua, ban aslagan de ing yatu. Ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing kapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, lunto la karing danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam na ning banua. At iti ing milyari. Inya lelangan na la ning Dios ding maragul a yasan ning danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman, at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Benendisyunan na la ning Dios at ngana karela, magparakal kayu, at katmuan ye ing dagat. Ikayung ayup, magparakal kayu naman, at katmuan ye ing yatu. Miras ing bengi, at dinatang ing abak. Iti ya ing kalimang aldo. Kaybat na nita ngana ning Dios, paburen yong palto na ning yatu ring miyayaliwang mabie lelangan, matunud at malyap, mangaragul at mangalati, at ita ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding miyayaliwang animal, ding animal a antimo ring baka, at miyayaliwa pang animal a gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, lalangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala karing asan na ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing eganaganang animal, at karing eganaganang melalang a gagapang king yatu. Inya lelangan ne ning Dios ing tau king wangis na. King wangis ning Dios, lelangan ne, lelangan na lang lalaki at babai. Binendisyunan na la ning Dios at ngana, "Magparakal kayu at katmuan ye ing yatu, at sakupan ye. Ikayung mamahala karing asan king dagat, karing ayup, at karing egana-ganang bage melalang a gagapang king yatu." Ngana pa ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring egana-ganang tanaman a ating bini king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul kilub, ban maging pamangan yu. At babie ku ing sablang berding tanaman, karing egana-ganang animal, karing sablang ayup, at karing sablang melalang a gagapang king yatu." At ita ing milyari. Linawe na ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing kanam a aldo. Makanyan na lang inari ning Dios ding banua at yatu, at ing sablang atyu karela. Ayari na ning Dios ing dapat na king kapitung aldo. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang bage depat na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung kekatamung dalit a pakibat, ikanta de ring koro, King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. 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 Uling ing amanu ning Ginu, mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, kakatmuan ne ing yatu king lugud na. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King amanu na, banua melalang ya. Aldo, bulan, batuin at aliwa pa. Ing danum ning dagat at pati itang atyu king kalalaman, titipunan na king metung a lugal. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya. Sablang taung lelangan na, lalawan na. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. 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 Talakad ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, lelangan mu king makapagmulalang leguan at kayusan ing sablang bage. Saupan mu ke ngening makatalus nung nu anti maigit makapagmulala ing bayung lelangan a king pangaganap ning panaun inatdus me ing kekang balayan, kapamilatan ning sakripisyu ning kekeng Paskua. I Jesucristo a mabibie at magari, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu para king kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Obat ala kang patugut mamaus pasaup, sabian mu karing tau king isulung da ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo ning dagat, at mapidua ing danum. Malyari na la kanitang makadalan ding Israelita babo na ning gabun a malangi, libutan ning dagat. Pasyasan ku la lub ding tau Ehipto, bang dulung la naman para tagal kekayu. At kaybat, mirangal ku king kapamilatan na ning pamagtagumpe ku king ari, karing sundalus na, karing karung panggera na, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ku na la ren, akilala ra ding tau Ehipto king aku ing Ginu. Minalis ya lugal ing anghel ning Ginu a makauna karing sundalos na ning Israel, at minta ya king kagulutan da. Minalis ya naman lugal ing asyas a biga, angga king miras ya pilatan da ring tau Ehipto ampo ring Israelita. Pepadalumdum ne ning biga ing daralanan da ring tau Ehipto, dapot minye ne mang sala karing memalen na ning Israel. Inya ring aduang grupu da ring sundalung pakasandata, e ra ikwang mikapikan lapitan itang kabukas. Inatyat neng Moises ing gamat na babo ning dagat, at sepul ne ning Ginu ing dagat king kapamilatan na ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang e papatugut tutyup itong angin, at mika malanging gabun king dagat, mepidua ing danum, at mekadalakit la ring Israelita libutan da ning dagat king gabun a malangi, at makipader a danum king mingatba ra. Tinagal la karela ding tau Ehipto angga king dagat a kayabe dang sabla ding kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit na ing ganing aldo, linawe ya ing Ginu ibat king asyas api at biga, at linawe na iti ring sundalos na ning Ehipto, a e ra na balu ing panyaptan da. Pepabure na lang mengabara-bara ding parugang da ring karelang karung panggera, inyang mikakasakit lang sinulung. Ngarang misabi-sabi ring tau Ehipto, "Ing makilaban kekatamu ya ing Ginu, at aliwa ring Israelita. Tara, mako tana keti." Ngana ning Ginu kang Moises, "Yatyat me ing gamat mu tulid na ning dagat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto, at karing karelang karung panggera, ampo karing pakasake kareti. Inya inatsat neng Moises ing gamat na tulid na ning dagat. Inya sala-sala nang migbalik ing danum king sadya nang katas. Migkapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum, dapot tinulak na la ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum, at tikpan na la ding karung panggera, ding pakasake, at ding sablang sundalos da ring tau Ehipto, at tinagal karing tau Israelita king dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung la ring Israelita king pamaglakad da king malanging gabun ning dagat, kabang mengaring pader ing danum king mingat ba karela. King aldo ita, linigtas ne ning Ginu ing balen Israel karin Ehipto, at ikit da lang pakapase ding mete king pangpang. Miyatdanan lang takut king Ginu ring Israelita, inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kintang Moises at ding Israelita iting kanta para king Ginu, ngara: Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban, mikabit yang tagumpe, ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban, migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Ing Ginu ya ing mayupaya kung talapaglualu, ya ing migligtas kaku. Ya ing kakung Dios, at kaku yang purian. Ya ing Dios ing makatua ku, king tegulan na, pigkanta keng kapurian. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Mengari yang gereru ing Ginu, Ginu ing lagyu na. Ding sundalus ning Ehipto, at ding karung panggera na, ampon ding mayap diling opisyal na, melumud la, inyang pepalbug na ning Ginu king dagat da ring timbu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Tikpan na la ning maragul a alun ning dagat. Anting batu, limbung lang agad king kalalaman. Ing gamat mung wanan, O Ginu, makasdan ing upaya na, sablang kalaban, panaspakan na la. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Tiki mung linub at binili king kekang bunduk, king lugal, O Ginu, a pinili mung kekang tuknangan, king bukud templung telakad da ring kekang gamat. Ika, O Ginu, ing mag-ari king kapilan pa man. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa, agyang ngeni atatangalan mi la ring makapagmulalang malang depatan mu king malambat nang panaun a milabas. Misan linigtas me ing metung mung bansa king pangayalipan. Dapot ngeni aluk mu ing kaligtasan a ita karing sabla, kapamilatan ning binyag ding sablang balayan ning yatu. Maging tune no sanang anak Abraham, at patutuanan dang karapat-dapat la king mana ning Israel. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ko pu para king katlung pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, meko keni ikong sablang kakau, oyni ing inuman yu. Meko keni ikong alang pera, sali kayung trigu at mangan kayu. Meko keni, sali kayung alak at gatas. E kayu magastus nanuman. Bakit paigastus kayu king e tune makakabsi? Bakit sweldu yu gagastusan yu la? Makanyan man, danupan kayu pa. Makiramdam kayu kaku, at daptan ing kakung sasabian, at mayama kayung mangan king pekamanyaman a pamangan. Makiramdam kayu ngeni, taung kakung pinili, at lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kaku at mikabie kayu. Gawa kung kasunduan kekayu a manatili king kapilan pa man, at ibie ku la kekayu ring kanuanan a pengaku ku kang David. Gewa kung manimuna at komandante da ring bansa at kakung pepakit ing kakung kayupayan king kapamilatan na. Ngeni, keka lang ausan ding aliwang bansa a kanitang misan e ra ka kakilala. Dapot ngeni, mamirapal lang datang ban makiabe la keka. Aku ing Ginung kekang Dios, ing banal nang Dios ning Israel. Iti kaku ngang papalyarian, dinan da kang ligaya at dangalan. Ngening malapit ya, panintunan me ing Ginu at ausan me. Paburen lang gumulut ding taung e mayap king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Paburen lang magbalik king Ginung kekatamung Dios, uling mapaglunus ya at mapamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan, e ra la kalupa ding kekong isipan, at ding kakung paralan, makayaliwa la king kekong paralan. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan lang maygit matas ding paralan at pamisip ku kesa karing kekayu. Mengari ing kakung amanu king yelu at uran a mababaldug ibat king banua, ban ing yatu diligan ya. Patubuan dang tanaman at munye bining tatanam at pamangan. Makanyan man, ing malyari king amanu kung sasabian, e magbalik kakung alang daralan o e tiparan ing buri kung keyang daptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Matula kong saklu karing sibul ning kaligtasan. Matula kong saklu karing sibul ning kaligtasan. Matula kong saklu karing sibul ning kaligtasan. Ing Dios ya pin talapagligtas ku. Ya ing kakung panaligan, at ala na kung katakutan. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king kau, makanyan mu naman tumula ing memalen ning Dios, potang iligtas na la. Matula kong saklu karing sibul ning kaligtasan. King aldo na ikanta mu, pasalamat kayu king Ginu. Maus kayu king lagyu na. Ibalita yu karing sablang bansa ing dapat na. Ipamalita yu, ban miparalangan ya ing lagyu na. Matula kong saklu karing sibul ning kaligtasan. Magkanta kayu king Ginu, uli ning mangayap nang dapat na. Bustan yung itang balita miras karing sablang bansa. Bustan yu ing balang metung king Sion, kulisak ya at magkanta. Matula kong saklu karing sibul ning kaligtasan. Matula kong saklu karing sibul ning kaligtasan. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at kapilan man mabie Dios, bukud na mung kapanenayan ning yatu kapamilatan ning pamanaral da ring propeta, pisiag mu la ring misteryo pagmasusyan mi ngening bengi. Saupan mu kaming maging tapat mung balayan, uling bukud mung king kekang inspirasyun karin ke makasulung king kayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Gloria in excelsis Deo. wala pin sa Dios, wala pin sa Dios a kalitaasan. Ari nang langit, Dios Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Jesucristo, bugtung na Anak, Panginoong Dios, Kordero ning Dios, Anak nang Ama. Luwalhati, luwalhati sa Dios, luwalhati sa Dios sa kalitaasan. Luwalhati, luwalhati sa Dios, luwalhati sa Dios sa kalitaasan. Manalangin tamu. Ginung Dios, pepasalan me iting kabengian king ningning ning sinubling mebieng Kristo. Pagkaluban meng karagdagan a sigla ing espiritu ning pamanampun king kekang Santa Iglesia, ibayu mu kami king kaisipan at katawan, ban ibie mi keka ing kabilugan a pusung kasuyuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristo Jesus, mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na? King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na at mirakayanan king kamatayan, ban nung makananu yang sinubling mebie king kapamilatan na ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu namang mibie-bie king panibayung bie. Uling nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu namang miabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu, king ing matua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, ban siran na ing upaya niting katawan a makasalanan, at ba tamung miligtas king pangaipus king kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala ne king upaya na ning kasalanan. Nung miabe tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo, antimo ing balu tamu, king pangasubli nang mie, e ne mate kapilanman. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni, mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete para king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot mabie para king Dios king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Alleluia, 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 alleluia. Ing upaya na, ya ing minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku, ban ipasiag lang depat ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu yang makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas ning Sabat, inyang bandang ganing aldo ning mumuna nang aldo ning Baruminggu, i Mariang tau Magdala ampon itang metung pang Maria, minta lang dinalo king kutkutan nang Jesus. Kabud-abud mika masikan a ayun, ampat ing anghel ning Ginu tinipa yang ibat banua, at peparagus neng leko ing takap ning kutkutan, saka ne liklukan iti. Ing lupa na maslag yang maslag anting kildap, at ing barung makaba a susulud na maputi ya anti ing niebe. Ding guardia menigalgal la king takut, king pangatakutan dang e mu nanu inyang ikit de. Mengabulag tala, balamu wari mistula lang bangge. Dapot ing anghel migsalita ya, at ngana karing babai, E kayu sukat mitatakutan. Balu ku panintunan ye i Jesus a pinaku ra king krus. Ala na yu keti uling sinubli neng mebie, antimo ing sinabi na kanita pa. Meko keni lawan yu ing pibilyanan da keya. Kaybat marapal yu lang puntalan ding kayang alagad at ibalita yu karela, Sinubli neng mebie at ngeni muna ne kekayu, dasnan yu ne karin Galilea, karin ye pakikitan. E yu kakalingwan ing sinabi kung iti. Miyayu ing takut da, at ing maragul a tula, ring babai agad-agad lang meko king kutkutan at milai la ban ibalita da karing alagad. Kabud-abud atyu sasalubung karela i Jesus at ngana karela, "Kapayapan." Ding babai linapit la keya at siniklud la at simban de at pengawul de bitis. Sinabi nang Jesus kanita karela, "E kayu tatakut. Sulung, munta kayu karing kapatad ku at sabian yu karela ing sukat lang munta Galilea. Akit da ku karin." Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a kabengian pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. At mayap a bengi mu naman pu karing kapatad tamu, karing kaparokya tamu ngan atyu ngeni, karing karelang pibale-bale at makanyan mu naman karing sablang makisanmetung kaniting banal a kabengian, ban kanita salubungan tamu ing pamanyubli nang mebie ning Ginu. Happy Easter pu kekayu ngang sabla. Antimo pung tanda ning parangal tamu at kapasalamatan king Ginung Jesus a sinubling mebie, palakpakan taya pung malakas ing Ginu kaniting kayang pamanyubling mebie, kaniting Easter season. Ing kandila na pu ning Paskua, ing akakit yu keni king arapan, ya pu ing magsilbing pekasulu tamu. Ne pu, nung apansinan yu, manibat nanding magumpisa tamu, angga na ngeni, iti ya ing asasaksian tamu at tatangalan tamu, ya ing magsilbing pekasulu tamu. Ing kandila na ning Paskua, kaniti ya manibatan ing mismung pekasala tamu. Ne pu, pekasala tamu. Easter candle. Buri nang sabian, agyang ing dalumdum ning kamatayan, agyu nang sindian, agyu nang sambutan. Kasala. Kasala pin naman. Misindian ka. Inya pin, tutu. I Kristo yang kekatamung sulu. Nang pekibat yu? Salamat king Dios. Nga tamu nandin, anggang ngeni iti ya ing papasyag tamu. I Kristo yang kekatamung sulu. I Kristo yang sulu ning mabilug a yatu, ning meto sikluban. Ala ya pung upaya kaya ing kamatayan, simbut na ing dalumdum pin naman. Buri nang sabian, kelampagan na, ne pu, masanting ya king amanung sisuan, kelampagan na ing kamatayan, kelampagan na ing dalumdum da ring mete, ban kanita mikapamanyubling mebie. Sinubli yang mebie ing Ginu, tutu. Easter, ngana niting kabengian kekatamu, ngana niting amanu. Ing Biernes Santo. Ing Biernes Santo, ngeni, ligaya ne ning Sabado. Inya pin pu, nung apansinan yu, ing aus tamu, kaniting aldo, ya pin ing Sabado de Gloria. Ne pu, ligaya ne ning Sabado, ing Biernes Santo, bakit? Uling kaniting Domingo, kaniting pamanyubli nang mebie ning Ginu, bihilya ning kayang pamanyubling mebie, Sabado de Gloria, sinubli yang mebie. Inya pin pu ing kandila ning Paskua, balu yu pu, pakamalan kung kapatad, ing kandila ning Paskua, magpaganaka ya king balang metung kekatamu na bininyagan ka. Ne pu? Mebinyag ka, bininyagan ka. Ing kandilang misindian, manyalbag yang sala, nukarin pa man. Tandanan ta pu, misindian ka, miyaslagan ka, king sulu nang Kristo, king uli nang Kristo, misindian ka mu naman. O yan ing buri nang sabian ning Easter. Misindian ka, mikabus ka, miligtas ka, uli ning lugud na ning Ginu keka. Buri nang sabian, dinake na ka ning Apung Ginu kaniting sulu na. Ikit tamu, siksian tamu, ing sala na, ing bie na. At iti megumpisa inyang mabinyag ka. Pangabagya pu, kaybat na ning homilya ku, ganakan tamu, itamu ngan, itamu ngang sablang talasalpantayang Katoliko, ganakan tamu at ipasyag tamung pasibayu kanyan ing kekatamung pangaku king binyag, at ingwanan da ring pengari tamu, ding tegawan tamu, inyang mengabinyag tamu. Tangu-tangan pu kanyan, opu. Opu, sasakwil mi ya. Opu, sasalpantaya ku king Ginu, nga tamu. Sasalpantayanan taya kanyan i Kristo, babayuan tamu ing pangaku ning binyag, ning pangabinyag tamu, na i Kristo makisanmetung tamu kaya king pangayari na, pangapari na, aliwa mu ikaming pari. Agyang ikayu, mekiyagum kayu king pangapari na, at ing katlu, pangapropeta na. Pansinan yu pu, king sakramento ning binyag, pansinan yu, king sakramento ning binyag, sisindian taya ing kandila ning Paskua. Ne pu? Ikayung pengari, inyang pabinyag yu pu ring anak yu. Itamung memamagtegawan king binyag, midinan kayung kandila. Ne pu, inyang mabinyag la ring anak yu, inyang mabinyag la ring kekayung inaanak, at deti misasandian la king kandila ning Paskua. Iting kandila sisindian tala king kandila ning Paskua. Bakit? Uling i Kristong sinubling mebie, yang sulu ning kekatamung bie. King binyag, miyagum tamu, mirakayanan tamu king bie nang Kristo. King binyag, mibayu tamu bie, mitatakan tamu. Mas malalam ya. Mitatakan tamu, mirakayanan tamu. Miyanad tamu king Santa Iglesia. Inya pin pu, ing aus kekatamu, bininyagan. Anak na katamu ngan ning Dios. Inya kalupa na sana pung Kristo, makiwangis tamu sana kaya king panga-Kristo na. Iti ya pu ing milalablab a Easter candle, Paschal candle, aliwang pamangamanu a magpaganaka kekatamu na Easter candle ya pala ing balang metung kekatamu. Magsilbi kang kandila ngeni king pangatau mu, king bie mu, papunta karing kalupa mung tau. Magsilbi ka kanung kandila, ban kanita, sindian mu la ring sablang matatda. Paganaka pu, itamu pu ring misindian, at uling misindian tamu, itamu ngeni ring magsilbing talasindi karing matatda e wari. Itamu ring misindian, itamung sablang bininyagan, at ngeni, itamu pu sana ring talasindi ning Ginung sinubling mebie karing taung matatda at dadalumdum bie. Tandanan ta pu, potang manyindi kang kayapan king pusu mu, buri nang sabian, potang mibie-bie kang mitmung kabanalan, ating pamanyubling mebie kanita keka. Potang manayid ka karing taung kawa-kawani at pate-pate, aatin kanitang pamanyubling mebie. Pakamalan kung bininyagan, abe-abe tamu pu, anting anak na ning Apung Ginu, anting kapatad nang Kristo, king pangaku ning binyag na makiwangis tamu kaya king sinubling mebieng Ginu. Kayabe taya ing sinubling mebie. Kayabe taya ing Dios Ibpa, a mismung sala na ning kekatamung bie. Ing Ginu, manyindi ya, magligtas ya. Tutu, misindian tamu, at uling misindian tamu, nanu ing misyun tamu? Manyindi tamu, magligtas tamu karing kalupa tang tau. Kekayu ngan pu, pakamalan kung bininyagan, payabut ku at pupugayan da ko ngan magrasya, mayap, at makapagpabanal a pamanyubli nang mebie ning Ginu. Happy Easter pu kekayu. Palakpakan tayang pasibayu ing Apung Ginu. Ngeni pu, gampanan taya ing pamibayu karing pangaku king binyag. Talakad ta pu. Muna ya pung pamamendisyun king danum. O Ibpa ming atsu banua, pagkaluban mu keng grasya kapamilatan ding tanda ring sakramento a pakilala kekami karing makapagmulala nang dapat ning upaya mung e mayayakit. King binyag gagamitan ming danum a pigkalam mu, a gewa mung maulang waga ning grasyang babie mu kaniting sakramento. King mismung kaning aldo ning pamaglalang, ing Espiritu mu pengisnawan na no ring danuman. Gewa nong sibul ning sablang kabanalan. Ing danum ning maragul a yalbug, gewa mung metung a tanda ning danum ning binyag a minye kawakasan king sablang kasalanan, at metung a bayung mula ning sablang kayapan. Pilatan ding danum ning dayat malat a malutu, penimunan me ing Israel palual king pangayalipan, ban maging larawan ning kekang banal a balayan a kapamilatan ning binyag, mikabus king kasalanan. King danum ning Jordan, ing anak mu bininyag neng Juan at linyan ne king Espiritu. Ing anak mu birian na king ing danum at daya, magus king kayang katalindikingan kabang makabitin ya king krus. Kaybat ning pamanyubli nang mebie, ngana karing kayang disipulu, Ume kayu at ituru yu la ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu. Ibpa, balikdan me ngening mitmung lugud ing kekang iglesia, at ibuklat mu keya ring sibul ning binyag. Kapamilatan ning upaya ning Espiritu, ipagkalub mu king danum niting pipaminyagan ing grasya ning kekang Anak. Lelangan me ing tau king kekang wangis, wasan me king kayang kasalanan king metung a bayung pangabait, king kalinisan, kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu. Aduan mi keka, o Ibpa, kambe ning Anak mu, ing itubud ye sana ing Banal a Espiritu king danum. Ding sablang mikutkut kagum nang Kristo king kamatayan a pawaga niting binyag, tikdo la naman sanang kayagum na king panibayung bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kakaluguran, Kapamilatan ning misteryu ning kekatamung pangakabus, mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban mibangun pasibayung kayabe na king metung a bayung bie. Ngening agampanan ta ne ing pamagmasusi king Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung gewa tamu, inyang mengabinyag tamu, inyang sikwil ta ya i Satanas at ding kayang dapat, at mengaku tamung sumuyung mitmung katapatan king Dios at king kayang Santa Iglesia. Pakamalan kung bininyagan, sasakwil ye i Satanas. Opu, sasakwil ke. At ding kayang sablang dapat. Opu, sasakwil mi. At ing kayang sablang pamanamuyot. Opu, sasakwil mi. Pakamalan kung bininyagan, sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang mayupayang tutu, ali na lang king banua ampon king yatu? Opu, sasalpantaya kami. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, ing bugtung nang Anak at Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk dane nang wanan ning Ibpa? Opu, sasalpantaya kami. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding katawan at king bie alang angga? Opu, sasalpantaya kami. O Dios a Ginu mi, kaniting kabengian ing kekang balayan maglame ya kambe ning taimtim a panalangin. Mamale ka kekami kabang gaganakan mi ing makapagmulala nang dapat ning kekaming pangalalang, at ing lalung makapagmulalang dapat ning kekaming pangayatbus. Ginu, bendisyunan mu sana iting danum, patubuan na ing bini, pangasngawan na kami at linisan. Gewa mung talasuyu ning malugud mung ganaka kapamilatan ning danum, linigtas me ing kekeng balayan a pinawi king tau kau na ning disyerto. Kapamilatan ning danum at ding propeta, pepabalu re ing metung a bayung kasunduan a gawan mu king tau. Kapamilatan ning danum a pepabanalan nang Kristo king ilug ning Jordan, binayu mu ing palpikasala ming anyu king pamandilung babie pasibayung pangabait. Bustan mung iting danum paganakan na ing kekaming pangabinyag. Bustan mung mirakayanan kami king tula ring kekaming kapatad a mebinyag. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkaluban na katamung metung a bayung pangabait, kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tamung kasalanan, papanatilian na kata sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Tubig ng buhay, paglalakbay, patungo sa bagong buhay. Nagbibigay kulay sa buong daigdig. Kami lumalapit sa iyong batis upang magpahal. Tubig ng buhay, maglalakbay patungo sa bagong buhay. O Jesucristo, aming gabay, paspasan mo ang aming alay. Pakamalan kung bininyagan, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit tamu ngeni king Dios a Ibpa tamu. Dimdam na at pekibatan ning panalangin ning Anak a bina nang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman no sana ring kekatamung kayadwanan. Karing balang kayadwanan ngayu ngan pung makibat, Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan mitmung lugud, ikawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu, magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan. Ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban miyalilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad, mikakasalpantayanan ya, at sikanan munye patutu, king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Iyabe ta la pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladwa da da ring kapatad tamung mituran kaniting COVID-19. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Iyabe ta la karing kekatamung intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan da ring familia Salamat, familia Yazon, familia ra di Cesar at Lorna David, familia Caballas at Ramonedas. Kapasalamatan namu rin pung Odi and Luz Kiambao, Mr. and Mrs. Joel and Maribeth Espiritu, king karelang wedding anniversary. Para kang Jocelyn and Diomedes Regis at family, Marco and Ria Punsalan at family. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Roy Songco, Evelyn De La Rosa, Mary Manette Pineda, Baby Liam Samuel Cristales, Mr. and Mrs. Jonel and Lourdes Balahadia, Dr. Patrick Sunga, ding St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, ding St. Jude Village officers at homeowners, Ate Josuel Pamintuan, Ate Aching Paz Miranda, at ing kayang familia. Para king malagwang kapaldanan da ri Paz Suing, Renato Atienza, Rachel Morales, Annalyn Ocampo, at ding kekatamung kapatad a masakit. Ipanalangin ta la mu naman king wedding anniversary da ri Rogelio at Rosie Rillion. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung miyangu na bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Michael, Janet Corazon, Roberto Rivera, Gaudencio Morales, Angelito Baluyot Mendoza, Marcelo, Dolores, Faiz, Patrocinio Vidal, Virginia, Teresita, Manuel Tongyo, Mark Louie, Juanita, Rolly, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang sablang ala nang makaganaka pa karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa mi, balu mu ring miyayaliwa nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king sulip. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu sana ring kekaming panalangin at ding sablang sasalpantaya keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, binasbasan, hinati, inialay. Buhay na ganap ang sa amin kaloob at pagsasalo walang hanggan. Marapat ing sakap maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay. Katarungan sa nakaapi at kanlungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, binasbasan, hinati, inialay. Buhay na ganap ang sa amin kaloob at pagsasalo walang hanggan. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, binasbasan, hinati, inialay. Buhay na ganap ang sa amin kaloob at pagsasalo walang hanggan. Talakad ta pu. At pagsasalo walang hanggan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain ning kekang balayan. Kapamilatan ning saup mu iti sanang misteryu Paskual ning kekaming pangakabus, Idala na king kaganapan ing magligtas a obrang inumpisan mu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Mayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King kayang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya anting kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuamu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a darala mi't daraun keka, ban maging katawan at daya na ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusian mi ya iting banal a Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sa pusu at pagkabuhay, kami natubos mong tunay, O Jesus, naming mahal, iligtas mo kami tanan. O Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak, a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka, anting kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng yayain ing kekang Santa Iglesia, at lawan meng midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung ya alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna kambe nang Maria, kapilan mang Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang tapat a esposo, ring sablang apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang yain ning pangasub mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu ing kekaming Santo Papa i Francisco, i Florentino ing kekaming obispo, i Pasiano ing kekaming obispo emerito, at ding sablang pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakapakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting familyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mang atipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, i Norma, at ding sablang keka mematula at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pigkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King king kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud at mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos Nyo i Jesucristo, ing Ginung Dios a sinubling mebie. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. maslag ya keka. Samban ya, purian ya, samban ya. Mabie ya ing Ginu, aleluya. King dewakan, malaki ing katutuan. Ing Ginu sinubling mebie, aleluya, ing mayung bie. Uli saklang migtutula at ligaya, ing Dios a sinubling mebie, saslag ya keka. Samban ya, purian ya, samban ya. Mabie ya ing Ginu, aleluya. Uli saklang migtutula at ligaya, ing Dios a sinubling mebie, saslag ya keka. Samban ya, purian ya, samban ya. Mabie ya ing Ginu, aleluya. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kitmuan mu kaming grasya karing kalam ding sakramentu mu king Paskua. Katmuan mu kami naman sana king Espiritu ning kekang lugud, at pisanmetungan mu ngan ding pusu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ko pu saguli. Pasibayu pu, Happy Easter kekayu ngang sabla. Ampo pu karing kaparokya tamung atyu karing pibale-bale da kaniting kaurasan, Happy Easter pu kekayu ngan. Bukas pu ing Santa Misa tamu, misang pamanyubling mebie kayaldawan, alas 7:30 ne pu ning abak. Ulitan ke pu, kaparokya, ing pung misa tamu bukas, aldo Domingo, 7:30 a.m. ya pu. Kaybat na pu ning Santa Misa, panabilinan da kayu, karing kekayung pibale-bale na alang lulwal, pero mika prosesyun tamu pu ban kanita, ma-bless kayu anting paganaka king kekatamung baptismal promises, renewal of our baptismal promises. At panabilinan da kayu pu, kaparokya, na bukas pu, kabang bi-bless da kayu, karing pibale-bale yu, kabang lalabas ing prosesyun, nung magsilbi pu, atin ko pu sanang panyung maputi o kaya nanu man pung tela a wawasiwas yu karing gamat yu. Ne pu, anting tanda ning kekayung pamibayu king binyag. Ne pu, e ko pu lulwal karing pibale-bale yu ban kanita pu, iwasan tamu ing panabilin na ning kekatamung arsobispu ing mikukumpulan tamu. Ne pu, dakal pung salamat kekayu ngan at agkatan da ku ngan ngening siklod para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na pu at mekamate na karing dakal a tau. Panalangin mi pu ing antabayanan mu ke sana, lalung-lalu na ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, ding sablang narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la pu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Panalangin mi, Ginu, retang miyawa na, kumayap na la sana pung malagwa. Ingatan mu la, O Ginu, retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan mu naman detang meyangu na bie karela. Pagkalam mu kekami, O Ginu, ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Panigapu mi keka ing patuknangan mu na sana pu iting pangakalat na ning virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung keka, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kalungkutan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Mananu na sanang ing lubus mayupayang Dios, panuanan na kayu kaniting solemning kapiesta ning pamanyubling mebie, at kambila na kayu laban king sablang kasalanan. Amen. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning kayang Anak, ing Dios pigkalub na kekatamu ing pamipakayap, tuparan no sana ring kayang pangaku at panuanan na kayung bie alang angga. Amen. Pigpaldasan yu ing pamaitas nang Kristo, ngeni pagmasusyan yung mitmung tula ing pamanyubli nang mebie. Masaya ko sanang datang king bangketing manatili manggaman king alang angga. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristong sinubling mebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Sinubli yang mebie.